Сүүс сааскар диэри сүһүөххэр сүүрэ сырыт диэн сахаҕа бэргэн этии баар. Онтон сүһүөх ыарыылара нэһилиэнньэҕэ биир сытыы кыһалҕа. Бүгүн биһиги хамсаныы көмөтүнэн сүһүөх ыарыыларыттан чэбдигирии туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги сүһүөх туһунан кэпсэтээрибит биэриибитигэр бу сүһүөх чэбдигириитигэр гимнастика инструкторын Валерий Иванович Готовцевы ыҥырдыбыт. Валерий Иванович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сүһүөх ыарыыларын туһунан кылгастык кэпсэтиэххэ эрэ. Туохтан үөскүүрүй, төһө сэрэхтээҕий, уонна хайдах эрчиллиэххэ сөбүй? Биһи хахайыргар олорбут быһыытынан биһи хахайбыт тымныы, погодабыт тараастаах, Уларыйа сылдьар. Уларыйа сылдьар. Ону сорох дьоннор били сүһүөхтэрин тымнытан биһээччилэр. Онно буоллаана үгүс дьоннор алҕаска травма да ылааччылар ити сүһүөхтэригэр. Или бэйэлэрэ да сылдьан эрэ сүһүөхтэрэ туохтан ыалдьыбыта биллибэт курдук ыалдьан киирэн барааччылар. Это особенно тобук, киһи санна, хүнньэ, бу тазобедренный суставтара Уопсайынан сүһүөх ыарыыта буолла саха сиригэр кырдьык атын сиртэн холоотоххуна элбэх быһыылаах. Ол иһин буоллаҕына мин бу сүһүөх проблематын кытары билсибитим ыраатта. Бастаан бэйэбиттэн хагалаабытым, эмиэ бэйэм сүһүөҕүм дэлби ыалдьарыта. Тобугум, сиһим, көхсүм, ханным. Ону буоллаҕына мин туох да эмэ да суох, туга да суох наар дьарык күүһүнэн туох хамсатаммын сүһүөхпүн хамсатаммын билин буллана бу сүһүөх ыарыытын аны дьоннорго били тарҕата тарҕатан сүһүөх туһунан били билиини тарҕата сылдьар киһи курдук буолаҕа Эн бэйэн физика учуутала идэлээх эбиккин дии? Мин физика учууталынабын университетте 19 сыллаах бүтэрбитим. Онтон бу киһи хамсаныыта эмиэ физика буоллаҕа дии бэйэтэ. Ааха, хин бир Иннээн идэн туһалыыра буолуо. Идэн туһалыыр була. Та дьэ физика хокуона айылҕа хокуона була. Хайдах айылҕа хокуонунан олорон да оннук же физикаҕа ответтэһэҕин диэбит курдук. Ол мин физик киһи быһыытынан эмиэ бэйэм били физик өттүттэн толкуйдуурбунан. Толкуйдуургунан. Биһине били физика уруогар үөрэтэллэр этэ били человек простой механизм диэбит курдук. Моменты силы иин диэбит курдук барыта итинник курдук. Рычаги, простые рычаги иин диэбит курдук. Ол онтон ылтаан били. Кырдьык маннык толкуйдаан көрдөххө айылҕа киһини оннук курдук оҥорбут эбит. Ол иһин буллаана миэхэ сөп түбэһэр. Ол иһин бэйэм көрүүлэрим эмиэ атыттар физика учууталым Оннук эбитчи. Эдэр хаскар ити сүһүөх ыарыыларын көрсүбүт эбиккин дии? Хайдах билейин бу бочча 35 ааспыттан уже маннык кыдьан бардахпына бүөҥ бар алтуон бар долахпыт кыйан тиийэ оһох бугун будулар маннык булан иэдээн булар эбит диэн аат уна толкуйга киирдим хайдах гынаммын бу сүһүөхтэрбин эмтиибин да хайыыбын диэн ол онно сылдьаммын били өйдөөтүм аһаа бу оказывается бу хамсаныы киһиэхэ олох үчүгдүк дьайар. Сүһүөхтэрим ыарыыта бэйэтэ ол биирдэ эмиэ испэккэ да хаймакка да барыта ааҥҥын. Ол аата эн тобугун ыалдьар буоллаҕына эбэтэр саннын ыалдьар буоллаҕына ол ыалдьар эһиргин буолбакка үөһэттэн аларааҥҥа диэри бүтүннүү Ону булана эккен хааҥҥын барытын дьарыктыахха наада эбит. Үрдүттэн Үрдүттэн анныга дылы. Холобура тобугун да ыалдьар буоллаҕына бу тарбаҕын төбөтүн эрийэҕин диэбит курдук. Оччоҕо бу бэйэтэ бэйэтиттэн били ол оннук Дьарыктаатаххына, этиҥ-хааныҥ бэйэтэ күүһүрэр. Оччоҕуна этиҥ-хааныҥ күүстээх буоллаҕына, ол бу бэйэтин проблемата бэйэтин быһаарар үчүгэй баайтык, бэйэтэ бэйэтин эмтиир. Ол билин туох кэнники туох билбитин система самовосстановления диэн баар эбит организмҥа. Ол биһи организммыт ол, ол системабыт үлэлээн кэлэр. Оччоҕо буоллаҕына ханнык баарар проблеманы күүстээх организм бэйэтэ бэйэтин быһаарар. Ол аҥардасты сүһүөҕэр тугун буолбатах, ыарыытын буолбатах, туох бар ис үөс ис ис үөс үлэтин барытын, тугу барытын быһаарына. Органын барытын. Самовосстановление диэн бэйэтэ бэйэтигэр. Ол айылҕаны кытары эбээстээх, уонна ол бэйэн организмын кытары эбээстээх. Ол аҥардасты холобура сүһүөх ыарыйдаана билигин медикаментозно туох быһарбаттар. Биһи буоллаҕына ыарыйдахпына тута балыыһаны уонна бырастара Аха, инник диитиһэбит сөп. Дьиҥин оннук буолбатах. Аха, оннук буолбатах. Бу айылҕа маннык оҥорбут эбит киһини. Ами хокуоннаах хаамый үчүгэйин эйиэхэ биэрэр айылҕа бастаан. Ол аата доруобуйаны биэрэр. Түһэн ылар гынан ыл диир. Примерно 25-30 сааска дылы буоллаҕына бу доруобуйаны айылҕа бэйэтэ биэрэ турар. Биэрэ турар, биэрэ турар. Онтон буоллаҕына примерно ол 25 сааскыттан ыла чэһэп буолуо диир. Бу доруобуйаны эйиэхэ биэрэрбинэн биэрдим, ыларгынан ыллын. Онтон уже дальше бэйэҥ көрө сылдьаҕын мантыкайгын. Бэйэҥ көрүммэтэххинэ бэйэҥ эрэйдэнэн диир. Ол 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 ити принцибин өйдөөтөххүнэ буллана дьэ бэйэн доруобуйаҕын бэйэн көрүнэ сылдьыахтаах. Ханныктааны атын туора быраас буолбатах. Быраас да буоллаҕына кини атын киһи. Хин биир доруобуйаҕын эн бэйэн силидигиныхтах. Валерий Иванович, эн билин хас сааскар сылдьаҕыный? Алтан биирин буолар. Алтан биирин буолар. Бэйэн сааскар эдэр көрүҥнээххин. Ити сүһүөх үлэтигэр ас-үөл төһө суолталааҕый? Ас-үөл суолтата дьахай буолла. Улахан. Хин бит хин бит тугу даҕаны аха улахан. Хин бит тугу даҕаны сиэтэбит аһаатыбыт барыта биһиспитигэр киирэр. Оны хаамытынан тарҕанар. Уонна да тарҕанар эмиэ бу бары ургаммытыгар диби курдук. Бэйэн аскар тугу тутуһаҕын Антонен? Оттон булана билиҥҥи явылана маннык үксэ бурту булбатастара тылынна маһыҥҥа. Консервированная, засахаренная киһи иһигэр киирэн ол аһын буһуохтаах буолла. Манна хакалыы толкуйдаата. Буһан били туох переработкаланан тахсан барыахтаах. Ону буллана ол бурту булбатас биһиэхэ киирэр. Оччоҕо буллана бу организмын мөлтөх буоллаҕына кыайан ону кыайан буһаран таһарбат. Оччоҕо били дьэ ол консервелэммит дьэ ол аһын барытын искэ хааллар хаалан иһэр шлак курдук бу киһи киһи организма барыта тус-туспа. Биир да тэҥ организм суох. Эптэ. Ол иһин буллана хас биирдии киһи буллана бэйэтэ туспа рационнаах астаах буолар. Уопсайынан буллана киһи организма үрдээх үчүгэй оҥоһуулаах. Эптэ. Олох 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 айылҕатта олох үчүгэй оҥоһуулаах. Ол иһин буллана Кини тугу аһыырын, тугу барытын эрдэттэн билэр. Бу бисилиҥ иһирдьэ киирэн ис, ис ферменнэргин эмиэ уларытар. Уонна ол ферменнэргэ дьайар бу, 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 бу маннык састааптаах киирдэ диир. Ол онно иһин үөһүн эмиэ атыннык үлэлээн киирэн бар. Ол иһин булан ааһы үчүгдүк минньийэн били ыстаан, амтаһыйан иһиэхтээх. Дуоһуйан. Дуоһуйан диэбит курдук. Атын бу ыксыы дьаҥы да мээлэ быраҕаннаххына эмиэ буртулаах булунар. Даже обычный ас. Сүһүөх ыарыыларыгар артрит, артроз, бурсит, остеопороз диэн ыарыылар киирэллэр дии. Остеоартрит диэн дөссө. Элбэх олох арааһа буолнай дии холобура. Онно биһиги ыалдьа сылдьар кэммитигэр сүһүөх хамсаныыларын, эрчиллиилэрин оҥоруохтаахпыт дуо? Острая стадия буоллаана, олох күүскэ ыалдьар буоллаана, упражнениялар оҥорор олох туохтаах, бобулах. Ол аата сэрэхтээх. Уоскуйаҕын хэп, уоскутаҕын. Бу острая стадиятын аһардыахтааххын. Аһардан бараҥҥын дьэ, ол кэнниттэн иһин биир туох дьарыктыыгын сүүйүөххүн. Хайдахтааны хамсаппакка сүүйүөххэ диэхтаах. Сүүйүөх хамсаппакка сырыттахтарына, били быччыҥнарын барыта атрофия буола хаалаллар. Дьэ өссө иэдэйэҕин. Ол иһин буоллаҕына иһин биир хайдах да гыннаргын хаддамагынан кыратык ыарыытын тулуйа тулуйаҕын. Ыарыым буоллаҕына, били этэргэ киһи тулуйар ыарыыта буолуохтаах. Острай буолуохтаах. Ол аата киһи тулуйбат ыарыыта буолбатах. Киһи тулуйар ыарыыта буоллаҕына, тулуйа-тулуйа туох дьарыктанаргар этийэ. Оччоҕо оннугар гыннаххына аһардаҕын. Хэп, онтон маннык кини аахтым ди ыарыы ити тобук сүһүөх ыарыыта тымныттаххына уонна өссө оннооҕор тымныы аһы аһыыр буоллаххына эмиэ сыстарыаххын сөп диэн. Сыстарыаххын сөп. Ото тымныы аһын билбэтим олгама тымныыттан киһи сүһүөҕэ кадьык ыалдьар тоҕо дьэ биһа хайырыгар тымныыга наар сылдьар буолахпыт дьэ. Олиэн буоллаана дьоннор тымнытан биһэллэр. Ол тымныы тымны тымнытыы диэн буоллаана били сүһүөххэр буоллаана обмен веществ уларыйаҥалар хатте тымныйдадааны били хаан киирбэ булаҥалар хаан эргийбэ булаҥалар сүһүөххэр бол били питание киирбэ булаҥалар оччо оннук булан ол сүһүөх булан хотору булан баран дьэ айгырыыр буорта буолар диэбит курдук. Оҕото сылаастык көрүнэн таҥнан Аха, ону булан Кыһын даҕаны хайын даҕаны. Аха, сүөхтэргин били тымнытыахтаахын. Или тымныттан даҕаны ол кэнниттэн харазы кинини ититэн, хылытан, били хаанын киллэрэн үлэлэтиэххин наада. Оччоҕо биирдэ. Биһи билин кэммит атын, урукку кэмнэрдээҕэр холобура биһи хотоҥҥо сылдьыбаппыт, оттообоппут диэххэ сөптө. Түлүпүөн тутан баран олоробут, үлэбит барыта компьютер иннигэр. Ити сүһүөх ыарыыта үөскүүрүгэр наһаа үчүгэй условия буолла дибит. Комфортнайтан бэйэҕин таһарыаххын наада. Ол аата иһин айылҕаҕар хастыаххын наада, опять же. Ол тымныыга эмиһэддиэххин наада, бэйэҕин били билигин закаливание диэн бар, закалкаланаҕын или эбэтэр күүстээхтик тохтунаан дьарыктанаҕын системно утумнаахтык ол биир-икки күн буолбатах, а постоянно дьарыктаныахтаах. Көтүппэккэ эрэ. Оччоҕо буллааны оннук буллааны били организм дьэ эмиэ бэйэтэ бэйэтин хобуоттаан бэйэтэ үчүгэй буһуктаан кэлэр. Уонна формаан тутаайдыахтан наада короче. Эрчиллиилэри сүһүөх кэннин хаһан оҥорор ордугуй? Сарсыарда дуу, киэһэ дуу, хайдах условияҕа? Эмиэ бэйэтин бэйэтигэр хөп түһэн орумна режимин бэйэтэ талыахтаах. Иһиллэнэн. Иһиллэнэн көрөҥгүн. Кимиэхэ эрэ били сарсыарда өттүгэр били чоколоро бэйэбинэн ыллахпына миэхэ сарсыарда өттүгэр үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ сарсыарда өттүгэр били үлэм суох, ол баран бэйэбэр аҕыйах бириэмэни ордорон бараммын ол бириэмэ туохтан дьарыктанабын. Кимиэхэ даҕаны мэһэйдээбэккэ даҕаны, бэйэм даҕаны мэһэйдэппэккэ. Оччоҕо холобура бэйэбинэн ыллахпына, оттон атын киһи любой бириэмэни оҥоруна. Көтүппэккэбин эрэ наар дьарыктаныахтаахпын. Көтүппэккэбин эрэ. Ол аата оччоҕо туох система буолар. Режимнаах буолуохтаах. Киһи режимэ били наар постоянно биир оҥордоҕуна били организм бэйэтэ орумна сөп түбэһэн эмиэ онно хайдан иһэр. Хайдыы диэн буоллаҕына туох прогресс буолар нууччалыыта. Киһиэхэ түргэнник кэлбэт. Үрдээх үлэнэн кэлэр. Ол ону үлэлэһиэххэ наада. Оччоҕо биирдэ эрэ хайдаҕын. Аны буоллаҕына хайдыы биир өттө үчүгэй диэн буоллаҕына хайдар буоллаххына эдэргэр тиһэҕин. Оказывается, оннук эбит. Хас баар сааскарда? Хас баҕарар сааскыттан аҕалыкына. Дьэ, онтуган Хаһан да хойут буолбатах. Хаһан да хойут буолбатах. Хаһан да хойут буолбатах. Хаһан баҕарар аҕалыаххын сөп. Ол гынан баран обязательно прогресс диэн баар буолуохтаах. Хайдан иһиэхтээх. Оччоҕо буллаана хайдыылаах буллаана тупсан иһэр. Ол иһин буллаана наар биир упражнениелары эмиэ оҥорбоккун. Уларыта сылдьахтаах. Уларыта сылдьахтаах. Били хаҥаттан хаҥа атынтан атыҥҥа баран иһэҕин. Или күүскэ оҥорон, или бытааннык оҥорон, или короче хайданы наар хайдыаттыгар талар буоллаххына хайдан иһэҕин, хайдан иһэҕин. Оттон тохтоотун даҕаны төттөрү төттөрү бараҕын. Били или прогресс, или регресс. Прогресс талаҕан дуу, или регресс талаҕан дуу. Ол барыта эйигиттэн бэйэҕиттэн тутулуктаах. Холобура, нэһиилэ хаама сылдьар торуоскалаах айан киһи кэлэн эйиэхэ дьарыктанан баран тупсубут түгэнэ баар дуо? Тан аха, ыраахына дьоннор туох кэлэн бараллар. Бу бэйэлэрин баҕаран оҥорор буоллахтарына, ол утумнаахтый диэбит курдук били. Уонна кыһаллаан бэйэлэригэр үллэстэхтэринэ түргэн баатык ол дьоннор хайдан кэлэллэр. Но Хас да састаах буоллун да? Сааһыттан тутулуга суох. Оччоҕуна киһи бэйэтин кыайыахтаах. Аха, киһи бэйэтин били сүрэҕэлдьэс диэбит курдук. Били үгүс дьоннор буолланна дьэ сүрэҕэлдииллэр ээ айка кыайбат эбиппин. Чэ мин баран бырааска лучше эмтэниэм, тугу да гыммакка сытыам, эмпини истэхпинэ мин доруобуйам туссам кэлиэ дии саныыллар. Оннук буолбатах. Биир бу сүһүөх туга дьарыга күүстээх үлэ. Ол гынан баран бу үлэ наһаа үчүгэй үлэ. Тоҕо диэтэххинэ бу үлэ именно бэйэҕэр үлэлиигин. Уонна бу үлэҥ буллаҕына түмүгэ эйиэхэ бэйэҕэр кэлэр. Кимиэхэ да буолбатах. Кимиэхэ да буолбатах. Уонна били айылҕа олох по справедливости биэрэр диэбит курдук. Эн хайдах кыһаллан ол бэйэҕэр үлэлэстин, оннук же биэрэр. Уонна все одно өрөсөлбөҕө куданньан биэрин Но опять же по справедливости бэйэм холобура сорохтор этэллэр а бу сүһүөх суставная гимнастика диэн оччо суох айката бэт кыайбаппын ыраадьым аҥаар пол сила оҥороллор иҥин диэбит курдук оччо булан олор результаттара эмиэ кыра булар үлэни этэллэр а бу туһата суох дииллэр быччыҥ уонна иҥиирэ үлэлээтэҕинэ сүһүөҕүн тыыннаах сылдьар Оттон булан үлэлээбэт булан дьэ ол айгырыыр. Ыйааһыннаах били суон иин хоҕус дьоннор дьарыктаналлара хайдаҕай ыарахаттардаах буолар бу ити эмиэ сүһүөххэ эмиэ элбэх охсууну оҥорор бу дии. Хас биирдии киһи бэйэтин туох билиниэхтээх. Холобура улахан баай ыйааһыннаах киһи эмискэччи ол күүстээх нагрузкаҕа барданан сүһүөхтэрэ сразу кыйба булахтара. Аргыый аайдык хаалыахтаах. Саҕалааһынын аргыый аайдык. Бэйэҕин истэ сылдьаҥҥын бу бу организм бу хайдаай бу дьарыгы кыайар дуу кыайбат дуу диэн. Эттэрэ бэн иһиэхтаахын онно. Өссө дальше ваниахтаахын. Хас биирдики бэйэтин кыаҕын иһинэн уонна күүскэ дьарыктаныахтаах. Тиритэ-хорута дьэ туохтук кыратык айаккалыы-айаккалыы диэбит курдук. Ачы бэйэҕин аһыныахтаахын. Аха, бэйэҕин аһыныахтаахын. Үлэлээбэккэ мээлэ ээл-дал били наһаа үчүгэй условиялар олордон баран тугу да гыннаттарбакка буллахына бу быччыҥнарбыт, иҥирдэрбит барыта атрофириса булаһынахтар. Оччо бүттэ, оччо ыарыы бөтө тоҕонньон киирэр. Түргэн да киһи маннык ыарыыга ылларара, ити сүһүөх ыарыытыгар ылларара Аха, холоро доп-здоровый киһини ылаллар. Олох, олох күүстээх, здоровый күүстээх спортсмен да буллун, туох да буллун. Хамсаабакка үс күн ыһыт эрэ, онтон төрдүс күнүгэр кэлэн туруору. Ол иһин буллаана киһи киһи мөлтүүрүн наһаа түргэн киһи мөлтүүрэ олох түргэн. Ол иһин буллаана постоянно би хааҥҥын хиҥин хамсата сылдьыахтааххын. Айылҕа бэйэтэ оннук оҥорбут киһини. Онтон олох хаампат киһини, холобура, тобугунан хатаан хаампат киһини, олорор киһини хайдах эрчийиэххэ сөбүй, холобура, мин көмөлөһүөхпүн сөп дуо киниэхэ? Аха. Дьэ маннык пример диэххэ дуу. Биир ыал ийэтэ буллана дэлбыа дьэр хэп сүһүөҕүнэн. Ону буллана бу ийэлэрин дьүкөрөөрүлэр оҕолоро бары тула тула көтө сылдьаллар. Кинини дьэ тугу да гыннаттарбаттар. Кини оннугар барытын оҥорор буолуохтара. Ол иһин буллана өбүгүҥэр көрөн бу Хамсаныахтаах. хамсаныахтаах биир. Хайдах ханныкка баарар оннук буолар. Киһи олороору хамсанар буолар. Олороору хамсанар. Валерий Иванович бээн ол эдэр дьаҥын ыалдьыбыт историяҕар төннүөххэ. Онно эн бээҕин хайдах эрчийэҥҥин көмөлөстүҥ бэйэҥ бэйэҕэр? Эрчиллиилэри мунньан испитим. Бу упражнениелар буллана бу Кытай туох гимнастиката били ушуттаан, сигуттаан, тайзиттаан итинник дии курдук упражнениелар буолан хаалбыттара. Валерий Иванович, онтон кистэл буолбатах итинник хэрээккэлэргэ, дьарыктарга үксүгэр дьахтар аймах сылдьар дии. Аха. Эр дьон төһө көрүнэр буолан эрэллэрий уонна эр дьон тоҕо кэлбэттэрий? Диэбит курдук Аха. Ити эмиһиддаҕа интэриэһинэй хэпчэ. Дьахтар аймах буоллана били үчүгэйгэ наһаа тардымсты Айылҕатынан. Айылҕатынан. Кини интуициялаах, кини булана барытын үчүгэйдик оҥоро сатыыр, били бэйэтин доруобуйатын туохтуур, көрүнэр. Уонна кини туга суох. Сүрэх алдьаабат иһин диэбит курдук. Айылҕата оннук. Айылҕата оннук. Онтон эр дьоннорун буллана кинилэр арыччатын быһылаах. Кинилэр буллана бу бу зэракка миэх улахан туһалта суох быһылаах дуу, дии саныыллар дуу, хайдах били улаханнык туктаабаттар, аххайбаттар. Но эр дьоннор эмиэ сылдьааччылар, кэлэ сылдьааччылар. Ол лаппаҕа яхтар. Ол эрээри эр киһи ылыстаҕына олох күүскэ ылсар буолта. Эр киһи ылыстаҕына атыннык ылсар буолар. Кини эмиэ толкуйатын. Аты билигин ти эдэр ыччат уолаттар, эр дьон көрүнэр буолан эрэллэр дии. Эн туханалаах иннэ. Оннук буолбут да, оннук булла дии. Ити чөй көстүү дии. Олоҕо чөй көстүү. Аны буоллаҕына этэ-сиинэ чэбдик киһи толкуйа эмиэ ыраас, киэҥ буолар буоллаҕа дии, Валерий Иванович. Оннук баа буолла дии. Тоҕо диэтэххинэ Биаҕын кыаллыбакка дьаҥын, бу ыаддьаһа дьаҥын хайдах тугу Тугу үлэлиэххиний дуу, тугу үөрэниэххиний дуу диye. диэбит курдук. Ол иһин буоллаана биэндэр убиэн бу кыайар буоллааны дьэ тугу барытын кыайаан. Ол иһин мээлэ эппэттэр доруобуйаны бастаан тохтууллар дии баҕараллар дии киһиэхэ. Доруобуйаны чэбдик буоллааны тугу барытын кыайаан. Киһи олоҕо кылгас холобура да биһиги Олох кылгас. 100 сыл олорор диэн киһи аҕыйах. Ото уруккута буоллаҕына сүүстэн тахха 130-ка диэри олорор дьоннор бааллар эбит. Холоро Валерий Иванович эн билин 60-тан тахха хаастааххын. Олох наһаа түргэнник ааста дии. Өссө төһө өр маннык олорбут киһи диэҥҥин бээҕэр маннык холор искэр сыал сорук турарнаан. Мин мин сыалым хоругум диэн төһөнөн уһуннук олоробун даҕаны оччонон үчүгэй эп. Ол гынан баран 100 саас бардаҕына тиийдэхпинэ мин бу бэйэбин бэйэм кыалла сылдьыахтаахпын, бэйэм бэйэм кимиэхэ да даҕа буолуохтаахпын уонна дьоннорго бэйэлэригэр атыттарга көмөлөһө сылдьыахтаахпын диэн. Чэ 30 бырыһыана буоллун туга туу генетиката буоллун, а хэт туон бырыһыана иһин биирэн бэйэн оруоллаах. Бэйэҥ иннигэр бэйэн элэпиэтинстэххин. Бэйэн доруобуйаҕар бэйэн эрэппиттин. Валерий Иванович дьэ бачча кэпсэтэн бараммыт сүһүөххэ туһалаах эрчиллиилэри көрбөтөхпүнэ сатаммат. Эн биһиэхэ бүгүн Сүрүн эрчилиэри көрдөрүҥ дуо? Төһөнөн туох көнөтүк чиккэйэн тураҕын даҕаны хоччонон үчүгэй диэбит курдук. Ол иһин буллана биһи бастаан-бастаан ылабыт чиккэйэбит эрэ. Бурдугулабын бурдук, илиибин холбуубун, тиэрэ тардабын бурдук. Төбөмүн инники биэрэбин бурдук. Ханныбын тиэрэ тардан бараммын олох күүскэ чиккээн турабын. Күүскэ күүскэ чиккээн туруохтааххын. Бу манна буллаана бу сиһин, көхсүн, ханнын барыта арыллар, уунар, чиккэйэр. Уонна маннык көнө туттан туруохтааххын. Бастаан 10 секундаттан сүүрбэ 30 секундаҕа тиийэ барарбыт. Тутан чиккэйэн турабын бурдук. Эп, онтон булана, иккис хамсаныы булана. Имиллиэхтаахпын, то есть бу бэйэбин эргитиэхтаахпын, сүһүөхпүн үрдүгэр тураммын эрэ. Атахпын маннык киэҥ биэрэбин, уҥа илиибин бурдук тардабын, хаҥас илиибин бурдук анньабын, чиккээн тыыллабын, бурдук тыыллан бараммын, бу хаҥас өттүгэр эрийэбин холобура. Маннык ылан бараммын, атаҕым тилэҕэр, атаҕым төбөтүгэр, уонна мунду күүскэ эрийэн, бурдук күүскэ эриллэн тыыллыахтаахпын. Голеностопкун бурдук параллельно тута. Уонна бурдук олороҕун. Дьэ уонна үгүс дьон наһаа таан оҥолорботтор. Ону түһэнэн аллараа түһэн иһэҕин, оччонон үчүгэй. Бурдук аллараа киирдэр киирэн иһэҕин, киирдэр киирэн иһэҕин. Онтон бу олорон иһэҥҥин бу уҥа илигин ылан биэҕин. Өрө анньан таһаарааммыт. Бурдук үрдүгэр таһаардым бурдук көнөтүк чиккэттин. Онтон хаҥас илиим бурдугар иһэҕин. Уонна өссө олороҕун бурдук. Олордун, аҕыйах секунда олоро түһэн бараҥҥын, аны иэччэххинэн көмөлөһөннөрөҥҥүн бу эрийиэҕин. Бурдук. Тиэрэ тардаҕын, күүскэ тиэрэ тардан эриллэҕин ол диэки көрөҕүн. Тыыллаҕын онно. Үс секунда тутан тураҕын. Биир, икки, үс. Айдара бурдук өссө киэҥник бударыйдыбыт. Уҥарыыга илиим быырга бурдук биэрэҕин. Хаҥас илиим быырга бурдук. Тиэрэ тардаан ынналлара олороҕун бурдук. Киэҥник, киэҥник. Олорон ис, олорон ис, олорон ис. Онтон олорон баран бу хаҥас өттүгэр бурдэриллэҕин. Эмиэнник же онтон биир өттүгэр инник же баран бурдук эмиэ олордун. Хаҥас өттүгэр, буҥа өттүгэр эмиэ бурдук эмиэ күүскэ эриллэҕин Тиэрэ тардан тыыра тыыллан. Турабыт бурдук чиккээҥмин. Илиибин үрдүбүнэн арыйа таттым бурдук. Чиккэтэбин уонна киэҥник да киэҥник уҥа диэки хардыылаатым. Уонна эмиэ чиккээн баран бурдук олоробун. Ол оҕоллоро күүскэ түһүөхтээххин. Сиһин көнө умса түспэккэ аан көбүс көнө олороҕун. Эмиэ уончалыы секунда тутан тураҕын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Раза оҥороргутугар биллиэрэйэҕэ ханан сиһин көхсүн ханнык быччыгын мөлтөҕүн, ханнык сүһүөҕүн кыайбатын. Бу позаҕа буллаҕына атаххына эмиэ кэҥник биэрэн бараҥҥын, иэччэххин эрийэҕин хаҥас илииҥ уоттугар. Бырыга мандыгар иэбин мунду холобура хаҥас өттүгэр. Уонна бу илин атаҕым 90 градус бурдук Кэлин атаҕым чиккаҕар бу икки атаҕым толору турар на полной ступни уонна бурдуккунан бараҥым кэдэйэн баран бурдук олоро түһэҕин. Бу манныкка буоллана бу иэччэҕин быччыҥнар ууналлар сиһин кэдэйэр. Маны эмиэ күүскэ оҥоруохха наада. Тутан турабыт эмиэ уончалыы секунда оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Телешица шаг ааттанар. Бу атаҕым киэҥник биэрэллэр. Олгама иэччэхпин арыйбакка бинара. Буһурга туохтук олоробун. Көнөтүк олоробун бурдук. Бурдугунан бараамын. Аллара төһөнөн аллара түһэбин, оччонон үчүгэй. Эрийбэккэ бинара. Чиккэтэбин, онно олоро түһэбин. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир өттүгэр бардыбыт инник же. Оп, аллара түстүм. Оны олоро түһэбин. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Оп, скрученный шаг диэн ааттанар. Маннык турабын бурдук. Илиибин холбуубун, өттүгүм аттыгар туттум. Атахпын холбоотум, уҥа илиибин бурду биэрдим. Уонна бу уҥа атахпын хаҥас атахпар эрийэ биэрэбин. Уонна эрийэн баран бурдук олоруохтаахпын. Бу аны сүһүөҕүм мөлтөх, тобуга ыалдьар киһи бу бу упражнениены оҥороро уустуктардаах булааччы. Оннук олоробун бурдук. Эмиэ аҕыйах уонча секунда олоробун. Бу тобугун иһирдьэ киирэр бурдук. Бу көстөр дьэ бу тобуктарым. Олоробун. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Эп, аны биир өттүгэр эмиэнник жыгынабын. Хас биирдии упражнениелар барытын симметрично, уҥа хаҥас өттүгэр. Тэҥҥэ оҥоруохтаахпын. Хаҥас атахпын иннигэр биэрэбин курдук. Уҥа атахпар бу ыйааһыным барыта уҥа атахпар, кэлин атахпар. Уонна маннык чохчойон олоробун курдук. Бу аҥардастыы олордохпуна бу уҥа атаҕым олох күүскэ үлэлии түһэр. Бу аҥардастыы аҥаар атаҕым ыйааһыны ыйарын курдук. Уонна хаҥас илиим бурдук тутабын, уҥа илиим бурдук тутабын. Уонна бурдук чохчойон олоробун. Туораттан көрдөххүнэ туох да уустуга оһох курдук, онно оҥороору гыннаххына бу упражнение дьикти баҕайы. Киһи уҥа атаҕа олох күүскэ күүрэ түһэр. Бу тобугун, сиһин, көхсүн үлэлии түһэр. Дьэ маннык эмиэ турабыт 10 секунда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот ити кыайдаххытына бу атаххыт сүүскүт, көхсүгүт үчүгэй баайдык, күүскэ баайдык үлэлээн кэлиэ. Валерий Иванович, дьэ олус сэргэх эрчиллиилэри көрдөрдүн. Мин санаабар, көрөөччүлэр ини көрөн үтүктүөхтэрэ, туһаныахтара дии саныыбын. Уонна эһиги билигин бу инструктордар Дьокуускай куорат устун болуоссаттарынан хэрээккэлэри оҥороҕут дии. Эн хайа диэки хэрээккэ оҥороҕунуй уонна хастаан, хаһааҥҥы диэри ол туһунан сырдатыан дуо? Чолбон бассейн иннигэр сарсыарда алтан дьоннорго туох зарядка оҥотторобун онно ким баҕалаах кэлэн бу бу дьарыгы бэйэтигэр оҥостон көрүнэр. Эн онно ханнык бу сүһүөх эрчиллиилэрин көрдөрөҕүн да эбэтэр уопсай хэрээккин оҥоттороҕун? Оттон бу бу же зарядкалары оҥоробун бу универсальная зарядка барытыгар сөп түбэһэр. Сааһыттан хааччаҕа суох ким баар кэлэн? Сааһыттан хааччаҕа суох бэйэн баҕаҥ эрэ наада. Босхо кэлэн Олох кыаллыбат да буоллаххына тиэн кэлиэххин сөп. Олох күүскэ да кыаллар буоллаххына эмиэ бэйэҕин туох боруобаланан Алтаттан хаска диэри буоларый? Алтаҥ-артан, хас да алтаҥ-артан буолар, примерно чаас курдук буолар. Биэриибит түмүгэр көрөөччүлэргэ анаан баҕа санааҥ. Бэҕэ доруобуйатыгар бэҕэ эрэ эппиэтинэһин ылыныахтааххын. Уонна бэйэм киэнэ диэҥҥин бэйэҕэр оҥостор буоллаххына, бэйэм доруобуйаны олох тупсуоҕа. Оннук. Бэйэм былаана доруобуйаҕытын туох көрүнэ сылдьын, дьарыктанын диэммин баҕа санаалаах. Онон сүһүөх ыарыытын эминэн буолбакка, хамсанынан кыайыахха Хамсанынан кыйаан. Уонна атынынан кыайар кыахтара суох. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлэн кыттыыны ылбыккар махтанабын. Олоҕун таптыыр киһи доруобуйатын көрүнэр диэн бэргэн этии баар. Бары олохпутун таптыахха, харыстыахха, чэгиэн, чэбдик, доруобай буолуохха. Бүгүҥҥү туһалаах сүбэлэри туһанаҥҥыт. Күндү көрөөччүлэр, эһиги эмиэ чэгиэнник, чэбдиктик олоххутун олорун. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.